Bro Ben. Sabar. Kopi bukan minum, ah. Roko. Lu ada ambil satu. Nah, ini mana ni? Sini, sini, sini. Lapar e. Masih ingat ko ni dulu be ambil lu di panti asuhan tu. Sekarang lu su besar ni. Besok le orang su potong lu le kawan. Anton, orang omong ni, makan, makan, makan. Ya, kotong dua pancuri ayam itu hari dolo. Anjing, makan, makan, makan. Hei, susah betul e. Semangat ya, bro. Besok harus potong lu. Makan tu. Belum ada yang mau beli kambing le. Makan. Punya minum air. Kopi. Aduh, beta lupa tu. Sebentar tu Idul Adha. Dia pung kurban belum ada. Telepon Cake suruh cari kurban dulu. Belum ada yang datang beli lu ni. Sampe lu belum ganteng ko. Mudah-mudahan sabantar orang su ada yang beli lu. Hei bro, semangat. Makan, makan, makan. Oh iya. Halo. Om Cakes. Iya, iya. Bantu saya dulu cari kurban. Oh, kurban. Sapi ko, ayam ko. Oh, siap, siap, Bos. Ada, ada, ada. Bantu saya dulu, eh. Oh, iya, iya, Bos. Iya, iya, siap, siap. Kesempatan beta harus sikat dia dulu. Makan dia. Oh. Halo, Bos. Ya, halo. Sudah, Bos. Be su dapa, be su dapa. Ada saudara be telpon. Oh, iya, iya. Iya. Cepat e. Oh, beta tunggu lu di ini, di be pung rumah ni. Cepat. Oh, iya, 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 siap, Bos. Cepat, cepat, cepat sedikit e. Siap, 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 siap. Siap, Bos. Siap, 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 siap. Karena besok tu saya mau kasih tu. Iya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bos. Bos, be su jalan. Ah, bos, kucing satu ni, beta telpon dari tadi lu ada di sini ni. Ko be dari sana na. Jalan su, Bos. Ai. Habis sudah. Ade, ade, sabar. Ade, om tanya sadiki dong. Sini orang jual kambing ada ko? Ih, ko paman ju dari tadi ada lalu lalang itu kambing tu. Mana? Itu. Oh iya, om dari tadi ada liat-liat ma. Itu su. Ko paman ju lalu lalang ke kombong e. Salah dapa harian yo. Ya, ade. Kasi ade. Kasi bae. Dan paman. Ya. Bapa di mana ni? Weh, lu bapa di mana? Weh, lu bikin apa di situ? Hei, Om. Mau liat kambing ni. Oh, tunggu, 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 tunggu. Ya, ya. Aduh, kaka sayang. Jang marah, tadi beta dari balakang. Oh. Karmana, abang? Ini kaka, beta mau liat kambing. Kanapa, abang? Sonde. Ih, kasar lai. Babo? Sonde. Oh. Beta orang. Karmana dong pung kambing? Sonde, beta orang mau tanya, bos ada suruh datang liat kambing ni na. Abang datang di waktu yang sangat tepat. Abang datang pas kambing sisa satu, supaya abang tau. Dulu di be pung kampung sini ni, samua ni kambing. Maksudnya kambing ko? Maksudnya samua rata-rata piara kambing. Abang ni, beta mau tanya ni. Sonde abang jang carita. Jadi memang bagini kaka. Jadi pas kaka datang, kambing ju sisa satu biji. Ya. Beta ambe dia, adopsi dia dari kici, ambe dia di panti asuhan. Ya. Nah, jadi kaka mau karmana? Nah, bagini sa. Beta liat ju dari abang pung kambing ni kayaknya kambing tenak. Jadi ini dia pung talinga ju lumayan badiri, dia pung apa, beta liat abang kambing posisi. Dia pung tarang-tarang tu, itu tu dia tusuk itu kau tembus. Nah, itu yang beta, dia pung tanduk e. Tanduk. Kalo orang kota bilang tanduk. Oh, kata orang. Karmana? Jadi bos ada minta. Maunya abang buka harga. Abang buka dia, be lia dia pung badiri ju mantap ju ini. Jadi bagini abang, tadi beta omong kambali pi kaka to. Ya, ya. Beta piara dia dari kici, jadi beta jujur, beta sonde ikhlas tapi mo hari bae to, jadi memang. Ne, beta kasi kaka de 6.000, karmana? 6.000. Pas tu ko kaka? Supaya bagini, maksudnya, beta jujur, katong jujur sa, be dapa sadiki dari be bos, mau be mau makan dia sadiki ju na. Mangarti to, mau labaran. Beta paham. Jadi sudah. Karmana? Be bayar 8.000 sudah. 8.000? 8.000 be bayar kaka, maksudnya ini. Bukan apa, ma 8.000 beta sonde dapa untung juga. Kalo 8.000 ini beta ambe dia kemarin deng 7,5 juga, jadi beta sonde dapa untung. Nah sudah, karena memang kaka ju orang terakhir, kambing ju tinggal satu biji. Ya. Sudah, kaka kasi ganap 4.000 sa su ju bah. 4.000. Oke, 4.000 deal. 4.000. Deal ya, abang, siap, siap, siap. Deal abang, batul deal lo. Batul deal lo. Abang maso tangan ko katong salamat. Deal to abang. Eh, abang. Eh, sorry, sorry. Deal to abang. Ya. Nah, siap. Deal ya abang ya. Nah, itu tanda beta ya. Ya. Eh, bukan. Apa? Nah, oke. 4.000 abang e. Siap. Katong bisa liat kambing ko? Oh iya, dia punya pembayaran nanti kalo bisa abang via ini apa? Banking ko, banking ko? Banking saja, supaya nanti beta kirim di abang pung nomor. Coba abang pung nomor. 0 an ui. 0 an ui. An ui. Damina. Damina Buba. Ya. Nanti beta telpon, beta kirim be pung nomor rekening, abang transfer. Ya. Zaman su maju ni abang. Kasih abang. Oke abang e. Ayo abang. Bos ni abang. Kita cari kambing yang mbe. Abang mbe ni talalu gaga dia mbe ni. Itu kambing ya pasti mbe to abang. Masa kambing guguk, meong, kan sudah mungkin. Su tau dia pung nama ko belum? Sapa, sapa, bang? Turbo. Turbo e. Turunan bodyguard. Oh, dia pung nama Turbo, selalu jang tamba-tamba. Abang, bisa minta tolong ko? Ya. Lu buka, di tangan ada bagini ni. Sudah ko abang? Oke, mantap ya abang ya. Ya. Turbo, cate. Ya, kasih abang. Ya, siap. Nanti baru bos su transfer to, Abang, nanti baru beta tunggu. Abang, abang. Ya. Abang. Baik, abang. Nanti baru abang transfer to. Hati-hati abang. Turbo. Jangan su Turbo. Hati-hati abang ya. Ya. Turbo. Turbo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, abang. Aduh. Panitia ini hewan sumbang mana, Pak? Oh, alhamdulillah, batul skali, Bapa. Kotong kebetulan botong remas di sini, kotong yang Urus barang, ambe barang ini apa dong? Hewan kurban dong. Karmana? Sonde, Bapa, beta mau sumbang kurban, ma beta pung kambing masih ada di rumah, Bapa dong bisa pi ambil ko. Oh, Bapa pung kambing, oke. Mace. Mana? Yang tali ko ika memang ko? Begini. Baptua ni ada hewan kurban. Maksudnya, baptua ni hewan kurban. Baptua ni? Maksudnya baptua ada hewan, bukan baptua yang hewan kurban. Kira su datang ko mau ikan. Dia mau ada beli hewan, ada di rumah. Jadi, karmana sabantar kotong pi ambil. Siap, Bapa, nanti kotong langsung pi ambil di Bapa. Bapa pung rumah di mana? Di atas. Siap, Abang, yo. Abang, ya. Oke, Bapa pung rumah di atas, Bapa? Oh, rumah di atas. Nanti beta deng teman, kotong pi di Bapa pung rumah untuk ikat Bapa. Oh. Maksudnya ikat kambing, ya, betul sekali. Tapi ingat, Bapa, ya? Ya. Kalo mau calling beta pung nama harus duluan, apa? Oh, Bapa nama siapa? Bos Kasus. Oh, Bos Kasus. Ini ya, Bos Kasus ya. Satu lai balom. Iya, Bapa. Dia pung paha kiri kanan, dia pung kepala deng dia pung ekor. Harus antar di rumah, ya. Dia suruh potong-potong sama. Begitu Bapa tak usah kurban. Son papa. Oh, siap, Bapa, ya? Ya, Bapa, ya. Siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kakek. Besok abis pemotongan, kotong dua jalan masing-masing. Bagian kupon, ya. Siap, ya? Makanya apa? Su tugas masing-masing, anak-anak dong. Siap, siap. Saparu su di panitia potong, na kotong dua barmain kasi bagi ini apa? Kupon. Hah? Mantap, Pak. Na kotong jalan su mau asar, sholat. Oh, oke. A few moments later. Mace. Wih, bro, lu pung abis ko? Masih ada dua. Masih besok. Mau kasi, lu mau apa? Mau kasi tetangga dong yang. Jang, jang, jang baputar bale. Ini pas mau pake ko lu ambe nanti baru pake tolakan to. Soalnya abang. Mau kasi tetangga dong yang sonde ikut hari raya. Oh, yang sonde ikut hari raya. Makanya hari bae to, apa salahnya kotong saling berbagi. Memang batul-batul ini dolo baru orang NTT. Kotong ni toleransi harus bagitu. Nah ini ya, ambe samua. Botong dudu tunggu, nanti bagi sama rata samua botong pung saudara dong, biar dong sonde merayakan, tapi botong harus bagi. Batul, beta sepakat deng lu, bro. Tadi kita baru berjalan. Oke, siap, mantap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. Sama tangan dong bawa daging samua. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Karmana? Karmana bagimana? Bosong ni, be pung kurban ju bosong sonde antar ni. Be pung nama ju bosong sonde calling. Daging? Iya. Duh. Begini, Abang. Kotong ni kalo untuk mi calling tu kebetulan panitia bagimana? Ini apa, Abang jang emosi-emosi. Kotong punya mik ni kebetulan baterai rusak. Mik jadi, baterai yang rusak. Makanya kotong sonde calling. Sonde bisa beli baterai ko? Daging, beta su kasi di Abang pung bilang Abang pung ana bua ko, bos pung ana bua. Dia datang minta di beta. Dia pung nama sapa? Nama sapa? Weh, Tuhan e. Cape lai potong daging, kaki tangan su bobou daging sa. Sabanta baru mandi. Yang penting sebagian su ambe barang, su babagi samua. Tinggal tunggu ini bos kasus ni yang belum sampe. Tunggu tamu, su talalu cape. Sambil apa? Abang, abang, abang! Woi! Karmana abang? Sudah, abang, beta mau tanya. Abang dudu dolo ko? Sudah, sudah, beta mau tanya. Beta pung bos pung sudah ko? Oh, abang yang beli kambing. Beli kambing kemarin. Lain hari tu, ah? Ya, ya. Oh, abang pung bos. Iya, iya. Ada abang. Kotong kebetulan panitia pemotongan semua daging kotong taro di dalam. Terus maksudnya abang pung bos justru kotong su bagi, maksudnya beta, kotong panitia antar atau beta titip di abang? Sudah, sudah. Titip sa di beta. Oh, bos ada keluar to. Oh, siap, siap, siap. Telepon. Nah, abang tunggu sebentar, beta masuk ambil daging. Oke, oke, siap, siap. Jang marah kaka, kotong daging semua di dalam. Ya, ya. Kasi bos punya. Ya. Tapi ini betul, bos disuruh kaka yang ambe ko? Betul, bos punya. Sabar dolo. Sana ini bos yang suruh ambe. Makanya betul. Ya. Maksudnya? Ini bos yang suruh. Tadi buru-buru. Oh, nah, nah, bos yang suruh abang. Oke. Nanti baru kotong kontak bos langsung. Ya, ya. Abang amanat tu bapa. Ya, ya. Cap kesko. Astagfirullahaladzim, itu anak sudah tobat-tobat.